de video que toca hoy, mi unboxing de amigos. Me encontré dos buenos amigos que están aquí, que vienen siendo Mega Man y Link. Que por qué los compré por Amazon, porque Mega Man, fíjense, tuve suerte, me lo compré por debajo del precio de salida, creo que me costó $10. Y Mega Man, bueno, Link sí me costó por debajo del precio, y Mega Man, bueno, no sé si tengo que admitirlo, pagué 15 por él, son $3 más, pero bueno, no hay otra manera. De hecho, estaba bastante barato porque lo he visto en 30, 40, en fin, lo encontré de oferta Mega Man y tuve que comprarlo. Y para no hacer el video tan corto como diciendo, oh miren, solo dos amigos, pasé y compré esto, otros dos. Ya sé que ya cualquiera ha subido sus videos de amigos, subieron toda la colección, a mí me vale, yo no he subido mi video, así que aquí estoy. Miren nada más, ¿por qué compré a Samus? Porque de hecho en los GameStop de aquí ya no hay nada, siempre están los mismos, siempre está Link, Kirby, Mario Verde, la perra, digo Peach, como se llame, y ya, no hay nada más, son todos. Y hoy me encontré esto, y yo de, son Samus, maldita sea Samus, con lo que me gusta Metroid y nunca está Samus, así que me la traje. Y Sonic, de hecho yo ni sabía que había un amigo de Sonic, y miren cuánto me costó, y se me parece me costó $10. Y sin caja, pues bueno, no importa, las cajas se van a la basura, para mí las cajas no importan. ¿Por dónde empezaremos? ¿Por allá? ¿Por acá? ¿Por allá? ¿Qué les parece si empezamos por Sonic? Pues total, vamos a abrirlo con cuidado, que los amigos no es que sean tan detallados, pero como yo lo dije, yo solo los quiero con motivo de decoración, no me interesa jugar. Vamos a ver si lo enfoca ahí la cámara. De hecho había dos Sonics así usados y estuve viendo entre los dos el que estuviera un poquito mejor pintado y todo eso. Y una cosa que me interesa, si Nintendo ya le puso este pinche mega dildote transparente que está ahí metido, por lo menos espero que ese dildo ayude por lo menos a detener la figura. Y sí, es lo que estoy viendo ahorita. Sí, está firme. Quizás esta patita con el tiempo, pero ya con mucho tiempo se empieza a doblar, pero por lo que estoy viendo está firme y está bastante bien pintadita la figura. Ok, ahí está mi pequeño, ¿cómo se llama? Sonic. Perdón si ando medio atarantado, pero de hecho voy saliendo del trabajo. Y gente, 12 horas de pinche trabajo bajo el sol no le hacen bien a nadie. Ahora vamos con Samus. Vamos a romper la caja. Esto que estoy por hacer va a hacer llorar a vírgenes cuarentones que solo se dedican a coleccionar figuras y nunca las abren. ¡Ay, pecado! ¡No! Las sacaste de su blister, ya no valen nada. ¡Ay, Dios, no! ¡Pecado! Y vamos a con cuidado porque está algo apretadita. Ok, vamos a hacer las cajas a un lado. Las cajas no sirven de nada, tírenlas, quémenlas, no. Las cajas no sirven de nada. Miren, vamos a ver. De hecho, Samus no está muy detallada. Pero oigan, por tan poquito dinero, por motivo decorativo solamente, se ve muy bien. De hecho, no está mal pintada. He visto algunos que están mal pintados. Aquí está, vamos a darle un poquito la vuelta. Y como siempre lo digo, pido disculpas porque no se ve bien. O sea, yo sé, estoy viendo la cámara ahora mismo y yo sé que está medio oscuro, pero ya lo saben, esta estúpida luz que tengo en mi habitación se ve fatal y estoy grabando de noche de nuevo. Así que gente, lo siento, pido disculpas, pero yo no tengo ninguna otra hora para poder grabar esto. En el día no tengo tiempo, así que miren. Ok, supongo que este es el único vistazo. Bueno gente, vamos a hacerle el unboxing a mi caja. Ok, Amazon Prime. De hecho estos los compré, ¿qué día es hoy? Hoy es martes, creo que los compré el día domingo. Sí, creo que el domingo, justamente el día que subí el video de mis compras. No, de hecho no lo subí, es el domingo subí lo que viene siendo creo las pláticas con mi amigo Kabuto, así que bueno, no me acuerdo que subí el domingo, pero subí algo, creo que ese mismo día compré esto. Ok, ahí estás apretadito. Ay gente, de verdad, hay una cosa que me encanta comprar de Amazon, que te llegan así tus cajas, llegar del trabajo como voy yo llegando ahorita, encontrar ahí tu caja. De verdad se siente como volver a ser niño, de verdad. Me encanta eso, se siente como volver a ser niño. Miren nada más, ahí está. Vamos a empezar por el pequeño Link. Y aquí está el pequeño bomberito. Y miren aquí, qué bien protegido viene esta caja. O sea, de verdad, eso sí doy gracias, que viene muy bien protegido. Miren, nada de que se les va a mover su figura. Ahí está, otra vez. Miren, de hecho las figuras se ven preciosas en caja. Pero yo no colecciono nada en caja, de verdad. Vamos a empezar, ¿por dónde empezamos? Por Team Marine de Dog Pingüe, más que se puede la cámara. Ahí también de mi uña mugrosa. De hecho, debí haberme bañado o por lo menos comer, porque voy llegando al trabajo. Por lo menos debí haber hecho algo, pero no quería hacer esto primerito. Estoy viéndolo de cerca, estoy seguro que la cámara no lo va a ver, pero inclusive la ropa no es plana.
Bueno, es plana, pero no es completamente plana. Se le ven como las pequeñas hendiduritas de la ropa. Esos son pequeños detalles que vaya, se ven muy bien. Vamos a sacarlo aquí. Tenemos aquí una hendidura, por aquí otra. Chan, chan, chan. De verdad se está volviendo demasiado difícil conseguir los amigos. Yo sí quiero, en sí yo tengo mi lista de amigos, son como 20. No los voy a poder conseguir. Estos los conseguí, pues bueno, por un golpe de suerte, lo que quieran. Pero mira, ay, este se ve precioso. Creo que se ve mejor que el otro Link que trae un pinche dildote metido en el mero culo. O sea, de verdad se ve... bueno, este también trae un dildo metido en el culo. En fin, mejor no digo nada más, pero en fin. Miren, quiero ver a ver si se alcanza a ver, porque es lo que le está diciendo, que en la ropa se les ven aquí, a ver, espero que se alcance a ver por la pésima luz que tengo. Se le ven como las pequeñas rayitas de la ropa, o sea, vaya, se ve bastante bien. De hecho, miren, la cara está muy bien pintada, o sea, demasiado bien. Inclusive, sí, tiene un poco de... o sea, no solo la pintura, tiene aquí marcada la silueta, o sea, se siente. La espada, pues no está tan firme. Mira, vamos a verla por detrás. Vaya, se ve... Dios santo, está preciosa. Miren, qué belleza. O sea, qué nivel de detalle. O sea, de verdad, qué nivel de detalle. Y me costó creo que $10. O sea, lo conseguí... Inclusive lo conseguí por debajo de su precio original. Y nuevo, fíjense nada más. Ok, ahora vamos con mi personaje favorito. Mega Man, de verdad, me encanta Mega Man. De hecho, desde que anunciaron los amigos, hace muchos meses atrás, yo solamente estaba pensando en dos: Mega Man y Pac-Man. Quiero Mega Man y Pac-Man. Y Pac-Man ya me lo ganaron. Mega Man yo sí sentí que ya no lo iba a poder conseguir, de verdad. Mega Man yo sí dije, no, ya no lo voy a poder conseguir. En cuanto lo empezaron a agarrar los puercos acaparadores, pues sí pude. Ahora me hace falta Pac-Man. Tengo que conseguir a Pac-Man. Esos dos eran como los más importantes para mí. Pero bueno, miren, ahí está. Vamos a darle un poquito la vuelta. De hecho, miren. Chequen esto. Esto es curioso. Este es su versión japonesa. De hecho, miren. Sí, es la versión japonesa, miren. Porque si se dan cuenta, aquí está en inglés, aquí está en japonés. Vaya. Vaya. De hecho, esto es curioso, no me había dado cuenta que era la versión japonesa. Miren esto. Miren. A ver, déjenme ver por enfrente. Miren, sí. Aquí está la diferencia. Trae los kanjis debajo. Vaya, qué curioso. Oh, ya. Miren, aquí también dice Rockman, ni siquiera dice Mega Man. Y el logotipo está en japonés. Miren, a ver, déjame ver. Si se alcanza a ver aquí, sí, miren, ahí está el logotipo de Smash Bros. En lo que viene siendo en inglés y en japonés. Qué curioso, Tal vez deberían mantenerlo cerrado, pero como yo siempre le digo, hay que sacarlo de sus cajas, pero... wow, o sea, fíjense, sin querer me conseguí la versión japonesa. No es que crea que yo... bueno, no es que crea que sea mucha la diferencia, porque al final de cuentas es la misma chingadera, solamente la carcasa es diferente, pero vaya. Pues vamos a proceder a abrirlo. Pues lo siento mucho, señor Mega Man. Usted podrá venir desde Japón, podrá tener su... ay, Dios santo, su cajita japonesa, que... vaya, hasta me estoy arrepintiendo de tener que abrirla, pero... cajas a la basura, gente. Las cajas no sirven de nada. Esto es lo que yo quería ver. Esto, el instructivo en japonés. Vaya, esto sí lo voy a guardar. De verdad lo voy a guardar. El instructivo en japonés. Déjenme ver si... Esta caja debería haber traído un instructivo, pero supongo que ya se cayó y no quiero parar el video. Ok, vamos a proceder con mi pequeño... vaya, este está apretado. Si no lo saco bien, se me va a quebrar. Déjenme... ahí estás. Ok, para no ser un cochinón, vamos a inventar todo esto por acá. Ok, aquí dejamos un pequeño papelito y listo. Miren qué belleza, aunque aquí lo primero que resaltó mi vista que parece que trae una tanga. Miren, no está bien pintado en la entrepierna. De aquí también no está muy bien pintado. De hecho aquí se ve un poquito hueco. Bueno, son los primeros errores que estoy viendo. Así a simple vista. Son los... creo que nada más se le ve que como si trajera una tanga y se lo está tragando el cabrón. Pinche Mega Man goloso. Está firme. Está precioso. Miren, a ver, déjenme acercarlo a la cámara. Sí, está... pues solo eso. La pintura no creo que se alcance a ver en el video. No es como la de Sonic, por ejemplo. O sea, es brillosa, o sea... Se ve como... por ejemplo, esta parte se ve un poquito opaca y esta otra está brillosa. O sea, se ve un poquito... o sea, sí resalta. Miren, por ejemplo, aquí en las orejas. Aquí se alcanza a ver. Es de otro tipo. También es azul, pero esa no brilla. Solamente esta otra azul brilla. Pues de hecho se ve bastante preciosa. Miren nada más, o sea, qué belleza.
Pues bueno, gente, ahora sí que son mis pequeños 4 amigos. La gente, ahora sí que aquí estuvo mi pequeño unboxing de los 4 amigos. Ya tengo 5. Tengo el Mario, por ahí está el Mario, pero no me quiero poner a sacarlo. No sé dónde carajos está, pero miren, qué belleza. Tengo una pregunta, ¿cuál será el amigo más grande, más fuertecito, como le decimos? Eso de fuertecito es chiste local, pero bueno, en fin, no importa. Por ahí estaba discutiendo con un amigo y él me estaba diciendo que el amigo más fuertecito es el Bowser. Yo le estaba diciendo que pienso que el amigo más fuertecito es el Quinquete de Kirby. Pero miren, aquí estoy viendo en altura, estamos. Pero en volumen supongo que, híjole, está difícil, es que sí es muy poquito plástico. Supongo que en volumen sería Sonic tal vez, o sea, pero no. Pues bueno, gente, parece que aquí estuvo mi pequeño unboxing de los 4 amigos. Voy a ir coleccionándolos como pueda, o sea, no tengo prisa. Yo sé que no voy a poder conseguir los que yo quiero, como el de, ¿cómo se llama? No recuerdo cómo se llama el prota de Xenoblade. Yo quería su amiibo, no se puede. Quiero el de Pac-Man, no se puede. O sea, los que quiero no se puede. O sea, bueno, el Little Mac ya es imposible. Miren, aquí está. Vamos a ver, ahí está comprando con un Infinity. Oh, pues miren, esto es el ejemplo perfecto para que haga la comparación lo que es un fuertecito. Ok, aquí está un Slim Guy, aquí está un fuertecito Guy. Creo que ya quedó claro, ¿no? Algo así de... ¡Hey tú, dame tu dinero! Eso es un fuertecito. Algunos lo llaman bullying, pero nosotros lo llamamos fuertecito. Creo que ya quedó claro. Bueno, gente, ahora sí que me despido. Aquí con el fuertecito Guy y el Slim Guy. Ahora sí que nos vemos. Día de video que toca hoy, mi unboxing de amigos. Me encontré 2 buenos amigos que están aquí, que vienen siendo Mega Man y Link. Que por qué los compré por Amazon, porque Mega Man, fíjense, tuve suerte, me lo compré por debajo del precio de salida, creo que me costó $10. Y Mega Man, bueno, Link sí me costó por debajo del precio, y Mega Man, bueno, no sé si tengo que admitirlo, pagué 15 por él, son $3 más, pero bueno, no hay otra manera. De hecho, estaba bastante barato porque lo he visto en 30, 40. En fin, lo encontré de oferta Mega Man y tuve que comprarlo. Y para no hacer el video tan corto como diciendo, oh miren, solo 2 amigos, pasé y compré esto. Otros 2. Ya sé que ya cualquiera ha subido sus videos de amigos, subieron toda la colección. A mí me vale, yo no he subido mi video, así que aquí estoy. Miren nada más. ¿Por qué compré a Samus? Porque de hecho en los GameStop de aquí ya no hay nada. Siempre están los mismos, siempre están Link, Kirby, Mario Verde, la perra, digo Peach, como se llame. Y ya, no hay nada más, son todos. Y hoy me encontré esto. Y yo yo son Samus, maldita sea Samus. Con lo que me gusta Metroid y nunca está Samus, así que me la traje. Y Sonic, de hecho yo ni sabía que había un amigo de Sonic. Y miren cuánto me costó, y se me parece me costó $10. Y sin caja, pues bueno, no importa. Las cajas se van a la basura, para mí las cajas no importan. ¿Por dónde empezaremos? ¿Por allá? ¿Por acá? ¿Por allá? ¿Qué les parece si empezamos por Sonic? Pues total, vamos a abrirlo con cuidado. Que los amigos no es que sean tan detallados, pero como yo lo dije, yo solo los quiero con motivo de decoración. No me interesa jugar. Vamos a ver si lo enfoca ahí la cámara. De hecho había 2 Sonics así usados y estuve viendo entre los 2 el que estuviera un poquito mejor pintado y todo eso. Y una cosa que me interesa, si Nintendo ya le puso este pinche mega dildote transparente que está ahí metido, por lo menos espero que ese dildo ayude por lo menos a detener la figura. Y sí, es lo que estoy viendo ahorita. Sí, está firme. Quizás esta patita con el tiempo, pero ya con mucho tiempo se empieza a doblar, pero por lo que estoy viendo está firme y está bastante bien pintadita la figura. Ok, ahí está mi pequeño, ¿cómo se llama? Sonic. Perdón si ando medio atarantado, pero de hecho voy saliendo del trabajo. Y gente, 12 horas de pinche trabajo bajo el sol no le hacen bien a nadie. Ahora vamos con Samus. Vamos a romper la caja. Esto que estoy por hacer va a hacer llorar a vírgenes cuarentones que solo se dedican a coleccionar figuras y nunca las abren. ¡Ay, pecado! ¡Ah, no! Las sacaste de su blister, ya no valen nada. ¡Ay, Dios, no! ¡Pecado!
Y vamos a con cuidado porque está algo apretadita. Ok, vamos a hacer las cajas a un lado. Las cajas no sirven de nada, tírenlas, quémenlas, no. Las cajas no sirven de nada. Miren, vamos a ver. De hecho, Samu no está muy detallada. Pero oigan, por tan poquito dinero, por motivo decorativo solamente, se ve muy bien. De hecho, no está mal pintada. He visto algunos que están mal pintados. Aquí está, vamos a darle un poquito la vuelta. Y como siempre lo digo, pido disculpas porque no se ve bien. O sea, yo sé, estoy viendo la cámara ahora mismo y yo sé que está medio oscuro, pero ya lo saben, esta estúpida luz que tengo en mi habitación se ve fatal y estoy grabando de noche de nuevo. Así que gente, lo siento, pido disculpas, pero yo no tengo ninguna otra hora para poder grabar esto. En el día no tengo tiempo, así que miren. Ok, supongo que este es el único vistazo. Bueno gente, vamos a hacerle el unboxing a mi caja. Tan, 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 tan. Ok, Amazon Prime. De hecho, esto los compré. ¿Qué día es hoy? Hoy es martes. Creo que los compré el día domingo. Sí, creo que el domingo, justamente el día que subí el video de mis compras. No es que crea que yo. Bueno, no es que crea que sea mucha la diferencia, porque al final de cuentas es la misma chingadera, solamente la carcasa es diferente. Pero vaya, pues vamos a proceder a abrirlo. Pues lo siento mucho, señor Mega Man. Usted podrá venir desde Japón, podrá tener su, ay Dios santo, su cajita japonesa que, ay, vaya, esta me estoy arrepintiendo de tener que abrirla, pero cajas a la basura, gente. Las cajas no sirven de nada. Esto es lo que yo quería ver. Esto, el instructivo en japonés. Vaya, esto sí lo voy a guardar, de verdad lo voy a guardar. El instructivo en japonés. Déjenme ver si... Esta caja debería haber traído un instructivo, pero supongo que se cayó y no quiero parar el video. Ok, vamos a proceder con mi pequeño... Vaya, este está apretado. Si no lo saco bien, se me va a quebrar. Déjenme... Ahí estás. Ok, para no ser un cochinón, vamos a aventar todo esto por acá. Ok, aquí dejamos mi pequeño papelito. Y listo. Miren qué belleza. Aunque aquí lo primerito que resaltó mi vista que parece que trae una tanga. Miren, no está bien pintado en la entrepierna. De aquí también no está muy bien pintado. De hecho aquí se ve un poquito hueco. Bueno, son los primeros errores que estoy viendo. Así a simple vista. Son los... Creo que nada más se le ve que como si trajera una tanga y se lo está tragando el cabrón. Pinche Mega Man goloso. Está firme. Está precioso. Miren, a ver, déjenme acercarlo a la cámara. Sí, está... Pues solo eso. La pintura no creo que se alcance a ver en el video. No es como la de Sonic, por ejemplo. O sea, es brillosa, o sea. Se ve como, por ejemplo, esta parte se ve un poquito opaca y esta otra está brillosa, o sea, se ve un poquito, o sea, sí resalta. Miren, por ejemplo, aquí en las orejas, aquí se alcanza a ver, es de otro tipo, también es azul, pero esa no brilla, solamente esta otra azul brilla. Pues de hecho se ve bastante preciosa, miren nada más, o sea, qué belleza. Pues bueno gente, ahora sí que son mis pequeños 4 amigos, la gente, ahora sí que aquí estuvo mi pequeño unboxing de los 4 amigos. Ya tengo 5, tengo el Mario, por ahí está el Mario, pero no me quiero poner a sacarlo, no sé dónde. Se le ven como las pequeñas rayitas de la ropa, o sea, vaya, se ve bastante bien. De hecho, miren la cara está muy bien pintada. O sea, demasiado bien. Inclusive, sí, tiene un poco de... o sea, no solo la pintura, tiene aquí marcada la silueta, o sea, se siente. La espada, pues no está tan firme. Mira, vamos a verlo por detrás. Vaya, se ve... Dios santo, está preciosa. Miren, qué belleza, o sea... ¿Qué nivel de detalle? O sea, de verdad, qué nivel de detalle. Y me costó creo que $10. O sea, lo conseguí... Inclusive lo conseguí por debajo de su precio original. Y nuevo, fíjense nada más. Ok, ahora vamos con mi personaje favorito. Mega Man, de verdad, me encanta Mega Man. De hecho, desde que anunciaron los amigos, hace muchos meses atrás, yo solamente estaba pensando en dos, Mega Man y Pac-Man. Quiero Mega Man y Pac-Man. Y Pac-Man ya me lo ganaron. Mega Man yo sí sentí que ya no lo iba a poder conseguir, de verdad. Mega Man yo sí dije, no, ya no lo voy a poder conseguir. En cuanto lo empezaron a agarrar los puercos acaparadores, pues sí pude. Ahora me hace falta Pac-Man. Tengo que conseguir a Pac-Man. Esos dos eran como los más importantes para mí. Pero bueno, miren, ahí está. Vamos a darle un poquito la vuelta. De hecho, miren. Chequen esto. Esto es curioso. Este es su versión japonesa. De hecho, miren. Sí, es la versión japonesa, miren. Porque si se dan cuenta, aquí está en inglés, aquí está en japonés. Vaya. Vaya. De hecho, esto es curioso, no me había dado cuenta que era la versión japonesa. Miren esto. Miren. A ver, déjenme ver por enfrente. Miren, sí. Aquí está la diferencia. Trae los kanjis debajo. Vaya, qué curioso. Oh, ya. Miren, aquí también dice Rockman. Ni siquiera dice Mega Man.
Y el logotipo está en japonés, miren, a ver, déjame ver. Si se alcanza a ver aquí, sí, miren, ahí está el logotipo de Smash Bros. En lo que viene siendo en inglés y en japonés. Qué curioso, Tal vez deberían mantenerlo cerrado, pero como yo siempre digo, hay que sacarlo de sus cajas, pero... Wow, o sea, fíjense, sin querer me conseguí la versión japonesa. No, de hecho no lo subí, es el domingo subí lo que viene siendo, creo, las pláticas con mi amigo Kabuto, así que, bueno, no me acuerdo que subí el domingo, pero subí algo, creo que ese mismo día compré esto. Ok, ahí estás apretadito. Ay, gente, de verdad, hay una cosa que me encanta comprar de Amazon, que te llegan así tus cajas, llegar del trabajo como voy yo llegando ahorita, encontrar ahí tu caja. De verdad, se siente como volver a ser niño, de verdad. Me encanta eso, se siente como volver a ser niño. Miren nada más, ahí está. Vamos a empezar por el pequeño link. Y aquí está el pequeño bomberito. Y miren aquí, qué bien, qué bien protegido viene esta caja. O sea, de verdad, eso sí doy gracias, que viene muy bien protegido. Miren, nada de que se les va a mover su figura. Ahí está, otra vez. Miren, de hecho las figuras se ven preciosas en caja. Pero yo no colecciono nada en caja, de verdad. Vamos a empezar, ¿por dónde empezamos? Por Team Marine de Dog Pingüe, tan. Más que se puede la cámara. Ahí también de mi uña mugrosa. De hecho, debí haberme bañado o por lo menos comer, porque voy llegando al trabajo. Por lo menos debí haber hecho algo, pero no quería hacer esto primerito. Estoy viéndolo de cerca, estoy seguro que la cámara no lo va a ver, pero inclusive la ropa no es plana. Bueno, es plana, pero no es completamente plana. Se le ven como las pequeñas hendiduritas de la ropa. Esos son pequeños detalles que vayan. Se ve muy bien. Vamos a sacarlo aquí. Tenemos aquí una hendidura. Por aquí otra. Chan. De verdad se está volviendo demasiado difícil conseguir los amigos. Yo sí quiero. En sí yo tengo mi lista de amigos. Son como 20. No los voy a poder conseguir. Estos los conseguí, pues bueno, por un golpe de suerte, lo que quieran. Pero mira. Ay, este se ve precioso. Creo que se ve mejor que el otro link que trae un pinche dildote metido en el mero culo. O sea, de verdad bueno, este también trae un dildo metido en el culo. En fin, mejor no digo nada más, pero en fin. Miren, quiero ver a ver si se alcanza a ver, porque es lo que le está diciendo, que la ropa se les ven aquí, a ver, espero que se alcanza a ver por la pésima luz que tengo.